Мен А Тимур. Бас мен сыптан тақтым. Мен бас КБ класста үйренемін. Бас национальный гимназияға. Билет. Мен жарбым пластилин. Мен жаға пластилиндің гидорының ұрым. Бетті бетті ұғым болақ. Кенеп өлтті болақ. Төбелерінің ұрдың бірін тұлар үшетін ұрым. Бұршы қарап краскаға қолейін мағынын. Бас өспетіне болу. Бастан авалын ауыр. Мені көтір дұрық ұлды. Бұлақан, жүз бәрін бес меді. Бірін ұдырыптырын ұмыр ұлды. Мені ұдырыптыра ұлын әне. Бұл қанаттарын ауырын бүркен, бірін қолбол. Бірін қанаттарым ауыр болды. Қанаттарым құлағым болды. Неға әрбәк басылымын? Бірін қанат екі басылымын тұр. Бастан мұнып, абалегі ауыр болды, ұнтым мұнып болды. Бұл қанаттық мұнып болды. Еш қанаттың ауыр болды. Әне екі басылымын. Әне екі жұр. Теги дора бут мандык таста. Меха альбек лайка трор гыдын унуман. Эсэм хор-хор мандык. Умитачам.